Lesti Kejora bangga bisa ikut berpartisipasi dalam konser Dewa 19 yang digelar baru-baru ini. Istri Rizky Bilar ini mengaku suatu kehormatan yang luar biasa lantaran dirinya bisa berkolaborasi dengan Dewa 19 khususnya Ahmad Dhani. Menurut Lesti, ia mengaku bangga lantaran bisa berkontribusi dalam konser spesial pada haru ulang tahun Ahmad Dhani. Ini konser yang keren banget, kata Lesti. Lesti berharap dengan penampilan yang sudah KA persembahkan bisa dinikmati oleh para penonton yang hadir. Tak hanya itu, dalam konsernya KAI ini Lesti juga ditemani oleh sang suami Rizky Bilar. Menurut Lesti, sosok Rizky Bilar juga mengidolakan Dewa 19. Karena kita kan juga bala Dewa, aku sama suami memang suka banget dengan Dewa 19, kita juga suka banget dengan lagunya Dewa 19, kata Lesti Kejora. Sehingga saat dikabari untuk bisa menjadi salah satu pengisi acara konser Dewa 19, Lesti mengaku sangat bangga. Aku ya seneng banget, ujar Lesti. Sementara untuk pemilihan lagu, dilakukan oleh Padi. Menurut Lesti dirinya hanya menyanyikan satu lagu dalam konser bersama Dewa 19. Lesti juga mengaku dirinya bangga dengan kesempatan yang sudah diberikan oleh Dewa 19. Pas dikabari ya langsung, karena kita kan bala dewa, sebutnya. Dikatakan Lesti bahwa kini dirinya selalu disupport oleh Rizky Bilar untuk manggung dan mulai bekerja di dunia entertainment. Kalau suami support terus kalau untuk nyanyi, kata Lesti. Bahkan dirinya juga siap menyaingi konser besar Dewa 19. Doain aja insya Allah, sebut Lesti. Dari manajemen, aku sendiri belum ada obrolan mau konser. Dari internal, aku juga belum ada obrolan mau konser. Jadi, untuk sementara ini, ngikutin aja, sebut Lesti. Sebelum melakukan konser, Lesti mengaku selalu melakukan latihan, sama mempelajari lagu yang mau dibawain, kata Lesti ke Jora. Selain itu. Ketua MPR RI sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bambang Susatyo bersama Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasko Ahmad, Kapolri Jenderal, Pol, Listio Sigit Prabowo. Menteri BUMN Erick Thohir dan Menpora Aryo Bimonandito naik ke panggung konser 51 tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani untuk mendapatkan potongan kue ulang tahun sekaligus mengucapkan selamat ulang tahun kepada musikus ternama Indonesia, Ahmad Dhani, dalam pagelaran konser 51 tahun Kerajaan Cinta Ahmad Dhani, yang diselenggarakan Prestige Promotions. Konser dirancang secara dinamis dan spektakuler agar penggemar dapat bernostalgia dalam lagu-lagu hits dari album Dewa 19 dan band di bawah naungan Republik Cinta Management. Selain Dewa 19, dalam konser tersebut juga menampilkan performance dari para musisi dan selebritis ternama seperti Ari Lasso, Firza, Elo, Raisa, Lesti, Raffi Ahmad, Argito Pramono, Danila, Ecekaya Lamo, Mahadewi, Triat, The Laki Laki, Bulan Jamila, Jessica, Ahmad Ben, dan Ahmad Dani Electric Band.